Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس. نحمده سبحانه وتعالى حمد حديث لقديم، ونشكره شكرا ينبغي لعزته ولعظمته. والصلاة والسلام على أفضل المصطفين وأكرم المخلوقين، نبينا وقدوتنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وأتم الحجة. صلى الله عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المجاهدين الكرام وعلى من تمسك بدينه سلفا وخلفا إلى يوم الدين. عباد الله، فاتقوا الله تعالى واعلموا أن مجيئنا إلى الدنيا لهدف، ألا وهو التوحيد. والتوحيد هو إفراد الله جل جلاله بالعبادة، والعبادة اسم جامع لما يحبه الله تعالى ويرضاه من الأعمال والأقوال الظاهرة والباطنة. هذه هي النقطة الأولى من خطبتنا. أما النقطة الثانية، أن نعلم أن الإسلام هو المنة الكبرى والنعمة العظمى، والدين الذي ارتضاه الله لأهل السماء ولأهل الأرض، ولذلك ما بعث الله نبيا ولا رسولا إلا بالإسلام. وأخيرا، عباد الله، اعلموا أن أمتنا هذه هي خير الأمم أخرجت لخلق الله، والشرط الأول لخيرتنا هو الدعوة وتبليغ رسالة الله تبارك وتعالى إلى الثقلين مبشرين ومنذرين، كما مضى في تاريخ نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم. En barkinorii innde Allah, yurminoowo tageefo ngon fow ka aduna, heerinanɗo yurmeende muuɗum julɓe ɓen tun ka laakara. Yo Allah waɗa on julɓe, o ƴettita en e hoore Islaam. En jarnii Allah waɗuɗo ɗee ɗoo mofte meɗen, mofte ɓurɗe moƴƴude yaltinanaaɗe yimɓe ɓen ka hoore leydi ɗoo. Ɗe yetta mo kanko Allah yettoore sakkitiiɗe ko jarnata attiiɗo. هو القديم ونحن الحديث. Kanko Allah attii, o alaa fuɗɗoode. هو الأول والظاهر والآخر والباطن. O alaa fuɗɗoode. خلق كل شيء بعلمه وقدرته. O tahi piiji ɗin fow kanko Allah tabaaraka wa ta'ala e ganndal makko e muuyaango makko. Kanko non o tagaaka. Ko ɗum so o wi'en ka Alqur'aan, ko kanko woni خالق كل شيء. كل ما سوى الله فهو العالم. Kala ko wonaa kanko Allah, ko ɗum woni tageefo ngon, ɗum ko enen. Allahu tabaaraka wa ta'ala, en yetti mo ndee ɗoo yettoore, enen sakkitiiɓe ɓen, enen tagaaɓe ɓen, ko yetteten mo kanko adiiɗo taguɗo on. Haɗen anndi yettugol mo kanko Allah ino mari nafaaji huuɓituɗi. Goo, si en yetti mo kanko Allah, o ɓeydanay en neema on. وإذ تأذن ربك لئن شكرتم لأزيدنكم. Jooma maa ewnii, si on yetti lan, mi ɓeydanay on. Karamokooɓe Islaam ɓen maaki, بشكر الله تدوم النعم وبكفره تهول. Sa yetti Allah, neemaaji ɗin duumoto. Si a dullanii mo kanko Allah, o waylitay neemaaji ɗin, o itta barki e majji. Ko ɗum waɗi Ibnu Rayyan al-Maqdisi, alayhi rahmatullah, o yimayno, o jinda Palestine, o maaka, يا أخي إن كنت في نعمة فارعها فإن الذنوب يزيل النعم. Hey tawi musiɗɗo, si a wonii e nder neema, reenu neema on, sabu yeddingol Allah neemaaji ɗin, ɗin no itta neemaaji ɗin e juuɗe joom muuɗum. En yetti Allah yettoore nde o haandi, en du'ani, en jarni mo kanko Allah, jaaroore nde o foddi. Eɗen du'anoo annabiijo meɗen, sallallahu alayhi wa sallam, emo jogii medaaji ɗi hay gooto heɓaari e tagu Allah ngun. Aranun ɗun, ko kanko woni afdalul mustafin. Alla suɓii e nder suɓaaɓe ɓen, Alla suuti mo ɓurni mo suɓaaɓe ɓen. Yani ɓe wi'i si tawii goɗɗo ɓurnaama e nder suɓaaɓe, haray hande kadi on ɗon e dow ɓen ɓe suɓaaka, haray o ɓurnaaɗo haa feƴƴiti ɓurneede. Ko hakkunde suɓaaɓe ɓen, annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen, si ɓe tummbondiri kulluhum. Ko ɗum waɗi o yawi salatun ala khayril anbiya'i kullihimi. Salatun ala khayril anbiya'i kullihimi. Maanaa annabaaɓe e nelaaɓe ko Alla nuli kon fof, ko annabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kanko woni afdaluhum wa sayyiduhum. Ko ɗum waɗi hiɗen jannga ka defte meɗen, hiɗen wi'a sayyidina wa nabiyyina Muhammad. Yani huwa sayyidul alam wa sayyidul makhluqin. Kanko ɓuri teddude kala ko Alla tagi kon. Nelaaɓe e annabaaɓe fow ko senngo ley makko woniri e baŋŋe teddugol ka Alla tabaaraka wa taala. Ko ɗum waɗi si a jokkii o, haray a faayaali. Si a accii o a jokkii goɗɗo, haray a faayii. Pular ngal wi'i mo ɓurnaaɗo tageefo. Ɓurnaaɗo tageefo. Ko Alla tagi kon fow, al jinnu wal ins, fa afdalul jinni wal insi huwa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum waɗi annabaaɓe ɓen e hoore mum qiritoto ɗum. Si en ndaari ka Nomrus, ka Tawrat, deftere nde ɓe innata nden, le Esaïe, annabi Muusa tigi inni nder ton, o wi'i, "Mi accirii on konngol ɓurnaaɗo amen aroyoowo sakkitorde zaman. Je vous laisse avec les enseignants de dernier qui est mieux que nous, qui vous guidera envers le Seigneur qui est au ciel." Mi accitii on e on aroyoowo ɓaawo amen, himo ɓuri men fow moƴƴude, on ɗon non o tinndinay on yaarugol ka Alla wonɗo dow on. Ɗum ɗoo no winndii ka Tawrat, ko wi'etee kon l'Ancien Testament. No winndii ka Évangile, deftere nde chrétien ɓen jogii nden, wonde annabi Iisaa wi'i, "Mi toranike on ko Muusaa toraninoo on. Je prierai le Père qui est au ciel, qu'il vous donnera un conforteur qui vivra avec vous éternellement." Ɗum ɗon kadi ka Bible winndi, Nouveau Testament on, Évangile on. Annabi Iisaa wi'i, "Mi toranike on ko Muusaa torani on kon, wonde yo Alla addanoy on aynoowo reena aanana on on, Al-Mu'izzu, aananoowo on, c'est ce qu'on appelle en français le conforteur. Si on haanii, o ɓuttina on ɓernde. Si on maafike, o maafanoo on. Si on welnii, o weltoda e mooɗon. Et il vivra, il demeurera avec vous éternellement. O wonday e mooɗon haa ɲande." Bi maana diinul Islam ko diinu la yanqati'u wa la yantahi. Islam ko diina ka lannataa, ka taƴataa. Ɗoo e darngal daraade weetataa ka hoore leydi ɗoo tawa Islam alaa e progrès. Islam alaa yaarde yeeso. Allah tabaraka wa taala yeetike ɗum, "Inna Allaha la mutimmu nuurihi walaw kariha al-kafirun." Allah timminay diina kan. Ko ɗum waɗi ɗon ndaari Occidentaux ɓe wonɓe haɓude Islam ɓen, ko kamɓe woni moƴƴinde ɗi pankareeji e dégâtji, ɓe moƴƴina ɗi bismil Islam, li yufsidu sum'atal Islam. Fii yo ɓe bonnu nanirɗe Islam ɗen, yimɓe ɓe ŋaɲa diina kan, wi'a Islam ko diina masiibo, ko diina waru hoore, ko diina fettingol avionji, ko diina argol tawi ɓe no jooɗi no ɲaama wara ɓe, idan ka diina ɗoo moƴƴaa. Ça, c'est fabriqué par les ennemis de l'islam. Ɗum ko ayɓe lislaamu ɓen waɗi ɗum. Allah yeetinoke en ɗum, "Wa yamkuruuna, wa yamkurullah." Hiɓe fewjude, Allah kadi no fewjude. Wondude e ko ɓe woni fewjude kon fow, Islam no avancude, no progressude, no yaarde yeeso. Ndaare États-Unis d'Amérique, ndaare Europe. Bi sababi ikhwanina du'at, sabu musiɓɓe meɗen yaltuɓe ɓen yalta no noddana Islam, kam min al mi'at wal uluf min al gharbiyin yu'aniquna al Islam. Ko njelo hannde Occidentaux ɓe ɓen, Américain ɓe, Européen ɓe, wonɓe arde daaɗo Islam, jaɓa Islam, taa ko sabu ɓe musiɓɓe meɗen wonɓe yaltude nodda, noddira ganndal mum e muɲal muɗum e ɲeeɲal muɗum, nodda yimɓe ɓen faade Islam. Ɗum goɗɗo waawataa limude ɗum. Ko ɗum waɗi haray oo ɗoo Islam, oo ɗoo annabaajo, wonɗo hooreejo kaa ɗoo diina, du'anagol oo ko dewal waɗɗiingal en. As-salatu ala nabi ibadatun alayna. Du'anagol oo ko dewal ngal anndanɗaa hoore maa Allah waɗɗini e dow meɗen. Ko ɗum waɗi Allah tabaraka wa taala wi'i en, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam yilti maaki, "Man salla alayya marratan wahida, sallallahu alayhi biha ashara. Allah wi'i, Allah e malaa'ika no juulude o Nelaaɗo, onon kadi hiɓɓinee juulon e makko, hisinon mo. Nelaaɗo maaki, kala juuluɗo e an laawol, Allah e malaa'ika en juula e makko laabi 10. Ko ɓuri moƴƴude non e du'anagol Nelaaɗo, al iktharu min as-salati ala nabi, afdaluha ko yawmul jumu'a. Ko ɓuri moƴƴude e du'anagol Nelaaɗo, neldugol ɓe ko wi'etee salaatu kon, du'anagol ɓe, hara ko salaatu mo ɓe acciri mofte ɗen on, ko ñalaande juma. Ko ɗum waɗi ɓe maaki hadiis selluɗo, ɓe maaki, "Aksiru min as-salati alayya yawmal jumu'a." Ɗuɗɗinee juulugol e Nelaaɗo ñande juma. Ɗuyten haalaaji aduna. Ɗum ko mazra'atul khayrat, ko ngesa moƴƴereeji, juulugol e dow makko. Oo ɗoo ɓurnaaɗo tageefo. O yottinii diina kan. O laaɓanii mofte ɗen, o accii en e hoore laawol jalbungol sal. Allah tabaaraka wa ta'ala huncitirii mo kala niɓe ko wonnoo yeeso tageefo ngon kon. Ko ɗum waɗi keefeero mo sujjanaali Allah haa hannde, o wi'i, "Lumière a commencé le jour de naissance du prophète de l'islam." Ñande oo ɗoo annabaajo Islaamu jibinaa, ko nden ñande annoora fuɗɗii. Haray ko honɗum wi'uɗaa fii ñande o fuɗɗii noddande Islaam? Ko ɗum waɗi yimɓe Yasriba, Madinatul Munawwara, ɓe faljaano, ɓe jaɓɓori Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam gimol, "Tala al badru alayna min saniyatil wada." Ɗon anndi haa ɓe yewti yeeso ɗon ɓe maaki, "Ji'ta bil amril muta, ji'ta sharrafta al Madina." A teddinii Madina, a addii e fiyaake ɗofteteeɗo, sabu oo ɗoo ko annoora fii yo yimɓe ɓen iwo e niɓe. Wallahi, musiɓɓe julɓe, heeferɓe yedduɓe Allah, dartiiɓe Islaam, ɓe faalaaka julɗo no qirritii wonde si tawiino Muhammadu jonnanooma régilgol problèmeji aduna on, harayno aduna on wuuriino e jam. Hino jeyaa e dow maɓɓe porto angleejo no wi'ee Docteur Professeur Roger Garaudy. Roger Garaudy ko angleejo, jogiiɗo professorat en sciences pensée, fii miijitagol. O wi'i, "Wallahi, if Muhammad was alive and the world should have regulated its problem with just a cup of tea in his hand." Hara mo jogii weeru hun taasi kafe himo yarde, si o halfinaama problèmeji aduna on fow, o ñawnday fow, hara o gaynaali taasi makko kafe kun. O wi'i, kono on, o feƴƴiino, o jokkaaka. He passed away and never be followed. O feƴƴii kono o jokkaaka. Ko ɗon muskila on woni. En wuuridaali e Nelaaɗo, kono ko o acci kon no waawi en ñawndande problèmeji men ɗin, en jokkaali ɗin lekki ɗon fii en ndikku nawnaare men nden. Ko ɗon problème men on woni. Musiɓɓe julɓe, yo Allah ɓeydu jam e kisiyee e dow o e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko ɓen. Jiyaaɓe Allah woo, ko en hulu Allah, miɗo neldi en toɓɓe tati yewteteeɗe e duŋayee karamokooɓe meɗen ɓen, almaamiiɓe meɗen ɓen, ƴawnuɓe lan ɓen e dow ngal ganngunal, ngal tawata ɗoo hari no wowleede, diina no yottineede, min mi jibinaaka. Aɗa anndi ndee ɗoo juulirde ka? Min aqdami masajidi biladina, ndee ɗoo juulirde no jeyaa e juulirdaaje attiiɗe ɗen ka leydi meɗen ɗoo. Fewndo menen men bambetenoo, maa men jogee men addee ɗoo qiyaamu layli. Mi miijataano ndee ɗoo ñalaande hewtay, taa mi ƴaway ɗoo min kadi mi wowla ka baabiraaɓe an yewta en. Kono e nulal maɓɓe, inchallah, en yewtay toɓɓe tati. Toɓɓere aranere nden, wa'lamu anna maji'ana ila dunya li hadafin ala wa huwa tawhid. Yen anndu wonde ko en arɓe aduna ɗoo, no woodi ko Allah ɗaɓɓiri addugol en aduna ɗoo. O addaali en aduna fii fijindaaru. O addiraali en aduna nii namala nii. En ariri ɗoo fii objectif. Khuliqna li ajli hadafin. Ko tagiraɗen ko sabu huunde. Nden huunde ɗon ko tawhid. At-tawhidu huwa ifradullahi jalla jalaluhu bil ibada. Ko wi'etee tawhid ko wootinɗingol Allah, wajjinɗinira mo dewe ɗen. Kala ko wi'etee dewal kon, hara ko Allah tun jeyi ɗun immorde e maaɗa. Hara Allah kafidaali ɗun e goɗɗun, maa goɗɗo, maa huunde, maa nokkuure e juuɗe maaɗa. Hada huwa tawhid. Qadiman wa hadisan, hakada arrafa al ulama'u at-tawhida. Ko atti e ko sakkiti, ko nin karamokooɓe ɓen jonniri en définition tawhid, ko wajjinɗingol e wootinɗingol Allah, hara kafidaali mo e goɗɗun e dewe ɗen. Wo ko wi'etee dewal, ko kala huunde nde Allah yiɗi yarli, immorde e konnguɗi e kuuɗe jiyaaɓe Allah ɓen, ko feeñi kon e ko suuɗii kon, ko ɗun wi'etee dewal. Ko ɗun waɗi hay moosangol julɗo ko dewal. Ko moosantaa julɗo kon ko dewal, argol maaɗa yi'a ko lorrata goɗɗo ka laawol, wano bullal maa njandi maa hayre pottinaande ko dewal, ɗun ko maande jeyaande e maandeeji gomɗinal. Wowlangol tageefo Allah ngol goonga ko dewal, haɓugol fenaande e bone ko dewal, miijo moƴƴo ko dewal. Laawol Ko ɗum waɗi ceernoojo goo, Imaamu Nuwayri alayhi rahmatullah, allafa kitaaban fa sammaahu az-zikru wa aqsaamu zikr. Imaamu Nuwayri o wallifi deftere, o wi'i nde, zikru on, jantagol Alla e geɓe mun ɗen. Alla ko jantortee ko nooneeji tati. Ko bil qawli, wa bil amali, wa bit tafkir. Alla ko jantortee ko ɗenngal, ko wowluɗaa, hunaaka zikrul lafzi. Zikrullahi mo anndanɗaa hoore maa, ko jantagol innde Alla ka ɗenngal. Wano hayya ala salaa, hayya alal falaa. Wallahi, sahaabaajo Nelaaɗo seede, kamɓe si noddinaama, ɓe faamay ɗum noddinaandu, wonde ko anndintingol fii Alla. Salliijo dari tun wi'i, "Allahu akbar, Allahu akbar." Sahaabaajo on no towni marto mun on, maa himo towni teenirde makko nden fii soppugol leggal. Ko honɗum o maaji? O accitiri teenirde nden nde yaniri ɓaawo ga. Wonɗo takko makko on inni, "Enee, nde teenirde fuuti ma?" O wi'i, "Laa, laa buurika fi tarqatin nudiyat alayha salaa." O wi'i, "Tappugol, si a townii fii yo a tappu, salli noddini, a nawri yeeso a tappi, Alla waɗataa barke nden tappannde ma, ko yo a accitir ɓaawo seede a nanii ko Alla wi'i kon, Allahu akbar, Alla ɓuri mawnude." Ko ɗum waɗi enen ka nder maakiti gaa, yo en anndu ñannde juma noddinaandu ƴawgol almaami ka ganngunal si noddinaama, haray kala yeeyugol e kala gollugol harmii, e kala cowndi e haalaaji aduna haray harmii, ko heddanii en ɗon ko wuggagol aron heɗoo khutba, juula darɗe ɗen ɗiɗi ɓaawo almaami. Idaa nudiya lis-salaati min yawmil jumu'a, fas'aw ilaa zikrillah, ay ilaa azamatillah, ilaa jabarutillah, ilaa ibadatillah, ay as-salaa. Si tawii noddinaama ñannde juma, wuggee, yaccoɗon aron annditugol Alla, ɗum woni juulugol. Idan, no woodi zikru tawoowo ko annditirgol Alla gollal, wano julde nden. No woodi toon zikru ko wi'etee wirdu, hara naa ko wowlaa, wonaa ko huuwaa, ko ko miijitaa. Allah tabaaraka wa ta'aala wi'i, "Inna fi khalqis samaawaati wal ardi wa ikhtilaafil layli wan nahaar la aayaatin li ulil albaab, alladhiina yadhkuruuna Allaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim." Fannatiija hiya, "Wa yatafakkaruuna fi khalqis samaawaati wal ard." Ay yatafakkaruun, ko ɗum woni dimɗe, ko ɓe jantii Alla kon, hiɓe darii, hiɓe jooɗii, ko ɓe miijitoo fii manngural makko kanko Alla tabaaraka wa ta'aala. Haawilu ayyuhal ikhwa an tatafakkaru fi jabarutillahi jalla jalaaluhu. Wakkiloɗen musiɓɓe julɓe, miijitoɗen fii manngural Alla o tedduɗo, hara en jaɓaali miijo fii Alla yeewa e ɓerɗe men. Ka miijitagol fii Alla iwee ɓernde julɗo woo, seytaane naaday bagaasiiji mun ɗin e boneeji mun ɗin e nder nden ɓernde. Ko ɗum waɗi Allah tabaaraka wa taala wi'i en, "Wala zikrullahi akbar." Annditugol fii Allah, miijitagol fii Allah, wallahi ko ɗum ɓuri mawnude kala dewal. Ko ɗum ɓuri mawnude. Kala ka tawɗaa julɗo no fena, anndu fewndo ɗon o yejjitii Allah. Kala ka tawɗaa julɗo no ñaama ko harmi, anndu fewndo ɗon himo yejjiti Allah. Kala ka tawɗaa julɗo no waɗa ko boni, anndu fewndo ɗon o yejjito Allah. Ko ɗum si Qur'aana wi'i, "La takunu kalladhina nasu Allaha fa ansahum anfusahum." Woto on wa'u wa yejjituɓe Allah ɓen de, Allah yejjitini ɓe hoore maɓɓe. Ko yeru kun yejjituɗen Allah woo bonnuɗen. Yeru kun anndituɗen Allah woo moƴƴinɗen. Yo Allah waɗu en moƴƴinooɓe. Haray ɗum ɗoo woni toɓɓere men aranere nden e baŋŋe khutba on, ko tagiraɗen, addiraɗen aduna ko fii en wootinɗin Allah rewen mo, hara en kafidaali mo e goɗɗum, yo Allah arsuku en hunnugol ɗum. Amma an-nukta thaniya, toɓɓere men ɗimmere nden, ko yo en anndu, an na'lama anna al-islama huwa al-minnatul kubra wa ni'matul uzma. Ko yo en anndu wonde oo ɗoo Islaam, ko oo woni dokkal Allah mawnungal ngal, ko oo ɗoo Islaam woni neema Allah njano on. Wa diinu alladhi irtadahu Allahu li ahli as-samaa'i wa ahli al-ard. Ko yo en anndu kadi wonde oo ɗoo Islaam, ko oo woni diina ka Allah suɓani. Ko kaa ɗoo diina woni kan diina ka Allah suɓani yimɓe asamawji ɗin e leydi ndin yo ɓe rewir mo kanko Allah. Ndee ɗoo toɓɓere hinde weli faamude, hinde meccinande. Nanugol ngol no metti fii ɓuri faamugol ngol. Ko woni ka asamawuji kon ka kammuuli, malaa'ikaaɓe ɓen, e enen yimɓe e jinna ko woni kon ka hoore leydi ɗoo, diina ka Allah suɓani tageefo ngon kon ko o tagi kon ko Islaam. Ko ɗum waɗi o wi'i en ka suura Al Imran, kala ɗaɓɓuɗo diina ko wonaa Islaam, Allah memataa, jaɓataa. Donc cela veut dire les Juifs et les chrétiens sont égarés. Alyahuudi, Annasaara ko yimɓe perduɓe laawol, sabu diinaaji maɓɓe ɗin naa jaɓeteeɗi. Wallahi, diina araari ka hoore leydi ɗoo ka Allah rewira si wonaa Islaam. Hiɗe waawi ndaarde Qur'aana seeɗa, ɓay ko khutba naa conférence, naa ɗum en naatayno ka Bible, yimiten ton kadi seeɗa ndaare. Ancien et Nouveau Testament, ko wiyetee Ancien et Évangile. Ndaare nder ton e hoore mum, on taway diina nelaaɓe e annabaaɓe, nulaaɓe ɓen fow ka hoore leydi ɗoo, haa e oo sakkitaaɗo ɓurnaaɗo o Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ɓe fow e maɓɓe kanu muslimin. Al anbiya'u wal mursalun kulluhum muslimun. Nelaaɓe e annabaaɓe ɓen fow ko julɓe wonnoo. Ko ɗum waɗi si o wi'i, "Wa ma ba'atha Allahu ta'ala nabiyyan wala rasulan illa bil Islam." Allah nulaali nelaaɗo e annabaajo si wonaa ko Islaamu ardi. Ndaaren annabi Nuuhu alayhi salatu wassalam, ko honɗum Allah yewti en fii Nuuhu? Annabi Nuuhu wi'i, "Wa umirtu an akuna minal muslimin. Wa umirtu an akuna minal muslimin." Annabi Nuuhu wi'i, "An min mi yamiraama min Nuuhu, yo mi laato ko mi jeyaaɗo e julɓe ɓen." Annabi Ibrahim, Allah yewti en fii makko. Allah wi'i, "Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Wa laqad istafaynahu fid dunya wa fil akhirati lamina salihin. Idh qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. Idh qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin." Ƴetten ɗon tun. Nde Allah wi'no Ibrahim, "Islamise-toi." Et il a bel et bien répondu que je me islamise envers Allah. Je me soumets envers Allah. O wi'i, "Aslamtu, mi jebbilanike, mi julɗani lillahi rabbil alamin." Fa hada dalilun bi anna Ibrahima kana musliman. Tawi ko kanko tigi wi'i, "Aslamtu, mi julɗani, mi wonani julɗo li rabbil alamin, Allah jeyɗo winndere nden." Ndaaren annabi Yaqub. Ñande goo, Seydina Abu Bakr tawi paykun Alyahuuda on no fija Madina. O wi'i paykun kun, "Ko honno wi'eteɗaa?" Paykun kun wi'i, "Yaqub." Seydina Abu Bakr maaki, "Law kunta musliman la qabbaltu ra'sak." Wallahi, si ko a julɗo nun, mi lunnotono hoore maa nden. Paykun kun sifanoyi ben makko, ɗum metti mo. O wi'i, "Musliman, musliman, musliman." Kere sokora ma annabi Yaquuba hari ko julɗo nun. Kan haala hewti Nelaaɗo, Jibril addi aaya holli annabi Yaquuba hari ko julɗo wonnoo. Ko Qur'aana tenni ɗen. Allahu tabaraka wa taala wi'i, "Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaquba al-mawtu." Ta anndi non ko ɗum jannganten nahwu de, "Idh hadara Yaquba al-mawtu." Al-mawtu huwa al-fa'ilu, wa Yaquba huwa al-maf'ulu bihi. "Idh hadara Yaquba al-mawtu," tuma nde mayde nden harno annabi Yaquba. Ko honɗum annabi Yaquba wi'no ɓiɓɓe mum ɓen? O wi'i, "Ma ta'buduna min ba'di?" Qalu, ɓe wi'i, "Na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Wa nahnu lahu muslimun." O acciri ɓiɓɓe makko ɓen woni muslimuuna, julɓe. Ɓe wi'i, "Men woni ɗum." Annabi Muusa ko julɗo wonnoo. Annabi Isa, précisément, par le Coran et par la Bible, Jésus était musulman. Alqur'aana e Bible ko holli en wonde Isa ko julɗo wonnoo. Qur'aana wi'i, "Falamma ahassa Isa minhumul kufra, qala man ansari ila Allah? Qala al-hawariyuna nahnu ansarullahi, amanna billahi washhad bi anna muslimun." Nde Isa wi'unoo hawariyuuna en, "Ko homɓe wallata lan e diina Allah?" Ɓe wi'i, "Men wallay diina Allah. Seeditano men wonde ko men julɓe." Miɗo lanndo on, si hawariyuuna en wonii julɓe, Isa ko honɗum du'anoo wonde? Si les disciples de Jésus étaient des musulmans, Jésus devrait être quoi? Il devrait être le commandant des musulmans à l'époque. Donc, kanko wonnoo hooreejo julɓe ɓen, ɓay kanko noddi ɓe, ɓe woni julɓe. Annabi Yusuf ko julɗo wonnoo. O wi'i, "Rabbi qad aataytani min al-mulki wa allamtani min ta'wil al-ahadith, fatir as-samawati wal ardi, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin." Yusuf wi'i, "Allah, waran hara ko mi julɗo, tawno yaala moƴƴuɓe ɓen ñande darngal." Annabi Suleymaan, Bilqiisu yeeti en wonde Suleymaana ko julɗo. Nde leetere on arnoo mo, o wi'i, "Innahu min Suleymaana, innahu bismillahi rahmani rahim." Haa o yilti o sakkiti kanko Bilqiis, ɗum ko Isabella, la reine de Yémen, laaminooɗo leydi ko wiyetee Saba'in kon, sonnaajo on tigi wari o dari o wi'i, "Aslamtu ma'a Suleymaana, aslamtu ma'a Suleymaan, lillahi rabbil alamin." Mi jebbilike, mi woni julɗo wondude e Suleymaanu. Ɗiɗo dalilaaji, si en soggii ɗiɗo haa janngo, en taway denndaangal nelaaɓe annabaaɓe ko julɓe wonnoo. Ko ɗum waɗi le mot christianisme, kaari en ko chrétien ɓe, winndaaki hay nokku ka Bible ka ɗum yalti e hunnduko annabi Iisaa. Challenge anyone. Lanndo teeɗo kala mo faalaɗaa. Wi'a winndaaki ka Bible ka annabi Iisaa udditi hunnduko mum wi'i wonee chrétien ɓe. Maa ko mi chrétienjo. Annabi Iisaa ko noddi ko faade e Islam, jebbilagol. Tawi Allah okki en waka diina, yo Allah dandu en ka fuutaade en. Wa akhiran, Sakkitorɗum ɗum, عباد الله، اعلموا أن أمتنا هذه هي خير الأمم. Ko en anndu ɗee mofte men ɗoo, ko ɗee ɓuri moƴƴude kala mofte. Mofte honɗe? أمة محمد صلى الله عليه وسلم. دعوة وإجابة، لأن العلماء قسموا هذه الأمة إلى قسمين. Karamokooɓe ɓen no fecci ɗee ɗoo mofte pecce ɗiɗi. Cheikh Albani عليه رحمة الله, himo jantingol konngol Cheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin, أورد القول في كتابه الصحوة الإسلامية. No winndi e ɗee defte wonde karamokooɓe ɓen fottanii ko en pecce ɗiɗi, ko أمة الدعوة وأمة الإجابة. ففي كل خير. Ko mofte meɗen tawanooɗe ɗen fewndo Nelaaɗo noddi ɗum ko جيل الصحابة. الصحابة الكرام فداهم أبي وأمي. Ɓe haanɗen sottirde neene men e ben men. صحابة رسول الله, ɓee ɓe Allah jippini Qur'aana, yarlike, yaafanike kala ko ɓe bonni. Ɓee ɓe Nelaaɗo sappotonooɓe maaka, أنت من أهل الجنة. Ñande goo ɓe maakana Seydina Usmaan, لا يضر عثمان ما فعل بعد اليوم. Usmaan yo waɗu ko faalaa, alaa hannde kadi ko bonnanta mo naatugol aljanna. Ɓe ndaari Umar, ɓe maaki, تبسم يا رجلا من أهل الجنة. Moosu ko ayyo Umar, gorko jeyaaɗo e yimɓe aljanna. Ɓe saabi, ɓe ndaari kaawu maɓɓe Sa'd bun Abi Waqqas. Ɓe towni mo juuɗe ɗen, ɓe maaki, ndaaree ɗoo kaawu an. انظروا إلى خالي رجل من أهل الجنة. Miɗo weltinira on wonde kaawu an ko aaden aljanna. Ko ɗum waɗi si julɗo wi'i ko julɗo, tawi ko yennugol ɓen sahaabaaɓe woni golle makko, jonnu mo konngol Almaami Maaliki ngol. لا دين لمن سب الصحابة. Diina alanaa yennuɗo sahaabaajo Nelaaɗo. Sabu ɓee, لولاهم لما بلغ إلينا الإسلام. Sinaano sahaabaaɓe ɓen, Islaam hewtataano en. Ko ɗum waɗi, yeetaɗen wonde ɗee mofte men ɗoo no ɓuri kala moftaaluuji ɗin moƴƴude. Kono non, والشرط الأول لخيرتنا, sharti arano on fii yo mofte men ɗen wonu ɓurɗe moƴƴude ɗen, ko huunde wootere. الدعوة وتبليغ الرسالة. Ko noddugol ngol yimɓe ɓen ka diina e yottingol nulal Islaamu ngal e tageefo ngon. Si en waɗaali ɗum, haray لسنا، فالأمة خير الأمم ولسنا في تلك الأمة. Haray ɗee mofte men, ko ɗee ɓuri moƴƴude kala moftaali, kono en jaɓaali wonde nder ton nani. Dalil on ko honɗum? Allah تبارك وتعالى wi'i, كنتم خير أمة أخرجت للناس. كنتم، أي أنتم، أيها المسلمون. Onon ɓee julɓe, janngi jannga, mari mara, nawyi hecciɗi, en fow wi'uɗo لا إله إلا الله o, محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allah tappi en o wi'i, كنتم, on laatike. A lanndano si wowlanaɗaa ɗum, mi lanndano. Haaju Allah alaa si ko a Aarabuujo maa ko a Indienjo maa ko a Pullo maa ko a Sooso maa ko a Maninka, فقط أن تكون عضوا من الأمة. Ko yo a wontu membre ka nder nde mofte Annabiijo صلى الله عليه وسلم. Allah wi'i, كنتم, on laatike, خير أمة, mofte ɓurɗe moƴƴude, أخرجت للناس, yaltinanaaɗe yimɓe ɓen. Ko honɗum moƴƴini on? تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Firooɓe Qur'aana ɓe wi'i, Ibnu Hajar, oya hono de Ibnu Jarir Tabari o maaki, تأمرون بالمعروف أي تأمرون بالتوحيد، وتنهون عن المنكر تنهون عن الشرك. Imaamu Laalika'i عليه رحمة الله, o maaki, تأمرون بالمعروف تأمرون بالسنة، وتنهون عن المنكر تنهون الناس عن البدع. وقال إمام قتادة عليه رحمة الله، Imam Qatada maaki, تأمرون بالمعروف أي تأمرون بالإسلام كله، وتنهون عن المنكر وتحذرون الناس من الكفر. Hiɗon yamira yimɓe ɓen Islaam, hiɗon rentina ɓe e keeferaaku. Ko ɗum woni الدعوة. Ko ɗum waɗi, رحم الله الدعاة, yo Allah yurmin noddanooɓe diina ɓen. Wallahi, musiɓɓe julɓe, ka yewton ɗoo, hiɗen jooɗi Konakiri ɗoo, on anndi Allah no jarribi Lagine. Sinaa wano Kankan, wano Maamu, saare njannde Lagine, ka jannguɓe mun ari mooɓi ka saare ɗon no janna ɗon no waajoo, no famɗi. Fow no dogi régionji ɗin no ari jooɗi Konakiri ɗoo. No ñaama sardin e nebbeele mun, no ñaama sandindu waltuɗum, no ñaama ɗon sadakaaji bonɗi, naaneere mo yiɗaa woo no mari tension e diabète. Yimɓe ɓen no aami yahugol jooɗoo ka seraayi, janna nodda yimɓe ɓen. Jannguɗo seeɗa woo no arde ɗoo, décida wuuray ngurndan grand commerçant ɓe ɓen. Wallahi, si karamokoojo wi'i wuuray ngurndan grand commerçant, o naatay jooni erreur. Si commerçant ɓe ɓen wi'i wuuray ngurndan laamu ngun, lamɓe ɓen no wuuriri non, commerçant ɓe naatay erreur. Si laamu ngun wi'i wuuray ngurndan commerçant ɓe ɓen e karamokooɓe ɓen, laamu ngun yanay erreur. Mo pee e laawol mum, golle neɗɗo si o janngii ko jannugol, waajoo, nodda, yamira, haɗa. Si on tigi woopini ɗum ɗon, o naati erreur. Kala karamokoojo mo jannataa, waajotaako, fa huwa zalim, ko tooñuɗo. Ndaare Imaamu Shaafi'i alayhi rahmatullah. Ñande goɗɗo ko arotee mo Khurasan, o wi'i, "Imam, halaka annaasu fi Khurasan." Yimɓe ɓen halki ka leydi Khurasan nani. Imaamu Shaafi'i maaki, "Kayfa halaku? Ko honno ɓe halkori?" O wi'i, "Sakata al ulama'u wa dakhala al juhhalu yatakallamun." O wi'i, "Ka amen karamokooɓe ɓen deƴƴi hok, majjuɓe ɓen naati no wowlande diina kan." Oya sikki Imaamu Shaafi'i maakay yo ɓe jonnitu jannguɓe ɓen konngol. O jonni mo ɓe ñaawoore mum. O wi'i, "Iza sakata al ulama'u faqad zalamu, wa iza nataka al juhhalu faqad aftanu." Karamokooɓe ɓen si deƴƴi, haray ɓe tooñi. Naa yo goɗɗo janngu wa diina, tagee konngol no hatonjini e diina kan, hay si ɓe hatonjinaali ɓe fodde e mum, jooɗoɗaa fankaa ɗon. Hanane ɓe na ɓen ɗon kan no weltora, ɓen no janngi, kono ɓe wawi wasa ɓe janngaay, ɓe deƴƴi hok. Haaju maɓɓe alaa e ko goɗɗo jokki. Karamokoojo duwaaka wawde nun, ganndo ko yo fiddu. Laawol kisal ko laawol. Ko en yaltu kadi nodden yimɓe ɓen e diina. En mooɓoto Konaakiri ɗoo haa yimɓe ɓen fof gayna halkaade ka fulawaaji. Majjere hannde, Fuuta Jaloo ka meɗen, maa ka mi jeyaa ɗon, ɓay Fuuta Jaloo ko e Lagine, ça nous appartient tous. Fuuta Jaloo hari ko diiwal ganndal. Ndaaree fewndo Ceerno Saadu mo Dalen en wuurunoo. Ceerno Saadu mo Dalen, o seeni hiwragol Almaami Timbo. Almaami Timbo maaki, "Hey ko an yo Saadu, wota maayu a nafiraali tageefo ngon ganndal maa ngal. Miɗo faalaa yaa winndanan hay si ko ɗerel gootol ko mi waajitora." Ceerno Saadu mo Dalen maaki, "Wallee lan ngaygu heɓoo." Yiite huɓɓinaa ɗon, ɗinndoore ndaa addaa, ɗeri ɓannaa. Ceerno Saadu mo Dalen fuɗɗii ɓaawo geeƴe. Ko salli wi'ata Allahu Akbar fii juulirgol subaka, tawi mawɗo on gaynii wallifaade deftere no wi'ee Shukrul Ilaahi. Deftere nde danne 92 deftere fii miira. Tawi mawɗo on gaynii wallifaade deftere nde. Ceerno Samba Mongeya, ɓe jooɗi ɓe ɓaari e leggal, ɓe fuɗɗii wallifaade oogirɗe malal, ko ɓe immotoo ɗon tawi doleke maɓɓe on mooƴirii ɓaawo. Sabu ko si hewtii ka juule, ɓe immoo, ɓe arta kadi ɓe ɓaaroo ɗon. Ɓe waɗi nde deftere wi'eteende Oogirde Malal, ɓe yeeti en kadi ko waɗi haa ɓe wallifi e Pular, ɓe maaki, yaa jom nanugol heɗo haala gorel, jiyaangel lo'ungel si a faala malal. Iwngel e Sa'iidu Muhammaduwel, seelenke leñol Fuutanke laral mon mbenke hoɗande, Ash'ariyanke ɗatal e Maalikiyanke, Ash'ariyanke ka kaɓɓe e Maalikiyanke ɗatal. Ɓe anndu ma wonde ko ɓe Maalikiyankoojo. Ɓe maaki, yoga Fulɓe no jannga ko tinndiniraa Arabiya, ɓe lutta e sikkitagol. Ko sabu ɗum waɗi haa ɓe wallifi nden deftere, wota fuu janngo Arabu haa yejjita Pular. Kala boneeji ɗi yimɓe jokki hannde, Ceerno Samba Mombeya no rentini ka Oogirde Malal. Mi nani woɓɓe no yeddondira ɗee balɗe ɗoo, wo o karamoko yaagal ɓe ɗum no dagi waɗugol ɗum, si a watta ko boni. Min ne a ɗum alaa e konngol Ceerno Samba Mombeya. Ko ɓe maaki, wota tuugo e coora fiɓaa tutta, nafa woo alanaama e ngol fijugol. Wota ndurndo hona, wota ndawru wara, roninay sumugol. Wota ñaamu ko jiibi ko hirsante, korteeji e koyɗi e ndurndanagol. Ndure yaagal, buuɗi mum ko harmu ɗum. Ndurndanagol. Ceerno Ibraahiima Ndaama ko e hoore puccu ɓe winndi deftere maɓɓe nden, Rentinee Fuuta e Sincaaɗi, hakkunde Jaalibawol e Kunkuri. Hiɓe hoore puccu, hiɓe yewtude, hiɓe yewti haa suka on inna ko haa ɗoo mi hunji, ɓe daroo, ɓe inna winndu. Ɓe heɓi deftere Rentinee Fuuta e Sincaaɗi, Ceerno Ibraahiima Ndaama. Ɓe waɗi jihaad, ɓe déclari dawla islamiya e leydi men ndin. Ɓen mawɓe fow wulinoke maayi. En yahi en ɗaɓɓoyi gannde Azhar, en ɗaɓɓoyi Saudi, en ɗaɓɓoyi Sudan. Hiɗen ari ɗen jooɗii ka caye ɗoo, eɗen ñaama sandis, waɗa ɗoo fatwaaji, harmina ko faalaɗen, daginen ko faalaɗen. Yimɓe ɓeynguure ɓen mawɓe ɗon no maayude majjere ka fulawaaji. Hombo e meɗen woni yaade nodda ka men faade Islam, noddira yimɓe ɓen needi, parce que kadi si a yahii kadi e yimɓe hooliiɓe teddungal mum, hay si ɓe alaa aalaaji mum, ko yaa waɗu doy, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana. Ɓii tedduɗo, o faalete teddinde e sabu mawɗo makko tedduɗo on. Ko ɗum si a yawike mo, on nanondirta. Daawa ko needi e hikma. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana. Ko en yamiraaɓe yottingol Islam. Ka en alaa yi'ude ɗoo ka yimɓe woni yi'ude en. En, ɓe bale ɗoo karamokoojo Indien jo yehi hiwragol lan kaagɓe nde. Mi hersu haa mi ronki no mi immoroo ɗoo. Goɗɗo iwa Inde, himo janngi seeɗa nii hay ɗuuɗaa. O wi'i o maayataa, o nanii fii leydi, julɓe no ɗon, heeferɓe no ɗon seeɗa. Himo arde o wallitoo karamokooɓe ndin leydi yottingol diina e ɓen heeferɓe ɗon. O taƴi billet, o ɗaɓɓi visa Inde, O taƴi billet ɗo e Inde, calculé Inde ko toni Chine. O ari Lagine ɗo, himo seppude Kagelen Dubreka fii yahugol waajo Gineeɓe ɓen. Akil Karim, o naɓi nde moƴƴere ɗon ka. An ko jelo waajiɗaa, bii jannguɗaa. Ko jelo jannuɗaa, bii waajiɗaa. Ko ɗum waɗi mofte ɗen, si tawii ɗe malete, en ruttoto e noddugol yimɓe ɓen faade Islam. La budda an naltafita ila da'wa tablighi risala. En hootay ka da'wa, nodden yimɓe ɓen, yottinen diina kan e maɓɓe e ƴiru kala ko jannguɗen. Wota en faljin ɓe e kon ko en anndaa. Kono ko annduɗen kon fof yottinen. Wallahi, Islam ko ari Makka, ɓay Nelaaɗo ko Makka jibinaa, Qur'aana ko ɗon fuɗɗii jippaade, ko ɗon diina fuɗɗii. Si Nelaaɗo e sahaaba en jooɗino Makka, ɓe ewnii, ɓe wi'i, "Kala faalaaɗo Islam, meɗen Makka ɗoo nani. Meɗen ɗoo, kala faalaaɗo diina yo ar ɗoo, meɗen habbii mo ɗoo." Ko jelo naateno Islam? Law qaalu, "Nahnu huna, halummu ilayna nu'tikumul islama." Aree tawon men ɗoo, men jonna on Islam. Ko jelo wonayno julɓe? Diina feƴƴataano Makka e Madina, Ceerno. Wallahi kharaju. Kharaju min Makkata wal Madina. Wallahi kharaju min Makkata wal Madina yuballighuna risala. Ɓe yaltu Makka e Madina, sahaaba ɓen, ɓe seppi, woɓɓe waɗɗi han pucci mum maayi. Ɓe acci ɗon fure puccu ngun, ɓe seppi, ɓe feƴƴi yeeso. Wallahi, yahee Inde, julaaɓe ɓen fof no anndi ɓay ko tumbere Madina wonɗen Busra. Onon yahooɓe Chine, ɓen hiɗon anndi yenaande nden Gonjor ka. Gonjo, yenaande sahaabaajo no ɗon, kala yawɗo ɗon Shanghai, ka wiyetee Gonjo ɗon, o juuroto nden yenaande on sahaabaajo no maggee sahaaba. Ko ɗum waray o ma haa Chine, il calculé hakkunde Makka e China, ko combien de temps avion wirata ɗon? Ko teppere oɗo yaari. Sahaabaajo goo no fottana, si naa sahaabaajo, haray ko taabi'iinaajo, mo beli Mozambique. Yahee Nampula, lanndoɗon annduɓe taariika Mozambique, ɓe wi'i nden yenaande si naa sahaabaajo woo, haray ko iwtirɗo ɓaawo sahaabaaɓe ɓen. Ko on innitiraa leydi Mozambique ndin. Leydi Mozambique ndin wonaa Mozambique wi'etee, ko Muusa ibnu Bik. Muusa ibnu Bik. Ɓay o maayi, o wattinaa ɗon, o innitiraa leydi ndin, Porto ari wayli innde nden, au lieu de Muusa ibnu Bik, ɓe wi'i Mozambique. Europe kay yo ton ɗoo, inɗe no yalti Europe, ko e juuɗe sahaabaaɓe ɓen ɗe yalti. Ndii leydi wi'eteendi Portugal, wonaa Portugal ɗoo wi'etee, ko Burtukal, ardul Burtukal, ardun saminatun lil Burtukal. Ɓe aawi maaro moƴƴaari, ɓe remi foññe moƴƴaari, ɓe aawi ngawri moƴƴaari, ɓe wi'i, "Nanzur hadihil hubub min al Burtukal." Jooni ndaaren koy gabboy, yani poɗɗe leemunne ɗoo kadi. Ɓe aawi ɗum fuɗi, ɓe wi'i, "Barakallahu fi hadihil ard, hiya saminatun lil Burtukal." Ndii leydi ɗoo Allah barkinii ndi, ndi moƴƴani leemunne. On tuma ɓe inni ndi ardul Burtukal, ko ɗon Porto wayli Portugal au lieu de Burtukal. Ndii leydi wi'eteendi Mogadishu, wonaa Mogadishu, ko Maqadu Shab. Ka wi'etee Jibolorta ɗon, Espagne, wonaa Jibolorta, ko Jabalu Tariq bun Ziyad. Ka wi'etee Islam Bad, ɗum ko Afghanistan, c'est pas Islamabad. Innde nden tigi ko Islam Abadan. Hiɗen mari sifa ɗen inɗe ka men Fuuta ɗoo, wano Timbi Madina, Madina Timma. Ko wi'i Timbi Madina, ko Madina Timma. Donc ɗen inɗe no ka men, awa to ko Islam abadan, Islaamu poomaa haa ndi taggaa. Ko Seydina Usmaan inni ndi leydi Islam abadan. Ko homɓe waɗi ɗum? Rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Ko worɓe fodi Allah, ɓe goongini. Nelaaɗo yottini diina e maɓɓe Makka, ka Arafa. Nelaaɗo darii ɓe maaki, "Ballighu anni." Yahee yottinon ko nanirɗon lan kon ɗoo. "Fal yuballighu shahidul ghaib." Tawaaɗo ɗoo woo yo yottino e mo alaa ɗoo on. Sahaabaaɓe ɓen saakiti hoore leydi ndin. Ɓe wi'i woo sahaabaajo goo fokkituno tawi puccu makko ngun no foofiri hirnaange. Madina no ɓaawo. Ɗimmoojo makko on inni, "Kori naa ton woniri laawol ngol Madina?" Oya wi'i, "A nanaali ko Nelaaɗo maaki ko mo bee yo yottinoy ko nani kon? Kangu fewti ɗoo, mi turnataa ngu sako mi maaya e nder turnugol ngol, hara Allah yi'i mi faalaaka yaade." On tuma ngon a inni, jardin maa on e magasinji maa ɗin. O wi'i, si jawdi julɗo yeeɗike hakkunde julɓe, haray ko jawle maɓɓe ɓe bonni. O wi'i, ɓeynguure maa nden? O wi'i, Allah wi'i ɗo mi yahu on mi halfini. O nangi, o tappi puccu ngun, o yahi ka yaaretee balɗe 30, o waali, o maayi. Arnooɓe tawi mo ɗon ɓen, ɓe tawi ɗon fure on, ɓe tawaali ɓanndu, ɓe tawi ɗon conci makko ɗin, ɓe tawi batte lefi, ko malaykaaɓe ɓen ño'i kon conci, kasange ko ɓe kasangiri mo kon, ɓe surri mo, goɗɗo tawaaka. Janngee siira Abu Zarrin al-Ghifari, no o maayiri non. Abdullah ibn Mas'ud, Bilal bin Rabah, kulluhum kharaju min Madina li tablighi risala. Ɓe fof ɓe yaltuno Madina. Bilal, ɓay Nelaaɗo faatike, o wonno ɗon seeɗa, o wi'i, "Mi waawataa wuurude Madina ɗoo, mi daroo ka hoore ganngunal dow gaa, mi noddina. Si mi hewti ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mi yettitike mi yaar Nelaaɗo, mi hersoyay ɓe. Mi yettinoyay ko ɗum firi kon. Bilaali yalti min Madiina, o yahi o maayoyi e leydi Suuriya ndin, ɗum ko Shaam, Siiri, ko ɗon o maayi. Sayyidina Umar jokkituno mo fii addugol mo Madiina, o maaki, wota tuttinan lewñeendi gomɗinal. Halawatul iman. O wi, "Ad-da'watu halawatul iman." Noddugol yimɓe ɓen faade e diina, o wi ɗum ko belenduru gomɗinal wonande lan min. Wonɓe Madiina ɓe yo jokku, no heewi tew karamokooɓe, mi yehi ka janngaaka. O yehi o yottini diina. Enen non jannguɗo wona jooɗaade e suudu, si accitii marsude janngana ko acci heɓaade, o wona winndoowo lekki artike. O waylitoo janngugol defte ɓe alaa yaade, o wonta jooni pooɗoowo allu. Ɗaynindira ɗon, ko e ɗee penaale wuuruɗen, yo Allah faabo ndi leydi men. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. عباد الله، كما قلنا، فعلينا أن نعرف أن هذه الأمة هي خير الأمم، أخرجت لخلق الله، لإرشاد المخلوقين. والشرط الأول لخيرتها هو الدعوة والتعليم وتبليغ رسالة الله تبارك وتعالى. Ɓaawo yettugol meɗen Allah tabaraka wa ta'ala, e du'anagol ɓurnaaɗo tageefo ngon annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jiyaaɓe Allah, wano wi'irɗen non, yen anndu ɗee ɗoo moɓɓe meɗen, ko moƴƴini ɗe kon, ko ko Allah wi'i kon en moƴƴi, en jaɓi ko en moƴƴuɓe. كنتم خير أمة أخرجت للناس. Artiiɓe ɓen no ɓuri sakkitiiɓe ɓen moƴƴude. Si a ndaarii hoore maa, a ndaarii baaba en maa, hay si ɗa ɓuri baaba en maa ganndal, hay si ɗa ɓuri ɓe faamu, hay si ɗa ɓuri ɓe wakkilaare, si tawii tun ben maa ko julɗo, kanko ɓuri maa moƴƴude ka Allah. Sabu honɗum? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakuno ñande goo, "خير القرون قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم." Ɓe maaki ko ɓuri moƴƴude fow e mofte ɗen ko giral an ngal. Ko hikkii ɗon, ko hikkiiɓe ɗon ɓen. Ko hikkii ɗon, ko hikkiiɓe ɗon ɓen. Karamokooɓe wi'i ko ɗon Nelaaɗo darii ko ta haala juutu. Kono ɗum no pooɗoo goy. Si ɓe maaki hikkiiɓe ɗon ɓen, ko ɓen ɓuri. Hikkitiiɓe ɗon ɓen, ko ɓen ɓuri. Hollii wonde ko no hikkoraa ɗoo woo, ko non ɓurdiraa ka. An e ben maa, ko homo ɓuri hikkaade e aranɓe ɓen? Fa abuuka, ko ben maa. Si ben maa wonii julɗo, soro maa wonii julɗo, haray ɓee ɗoo ɓurii ma ɓattaade aljiilul awwal. Ko ɗoo ɓe ɓur maa. Ɗii ɗoo fow ko dalilaaji ka tawata sakkitiiɗo ɓurataa arano, ɗen haani jaɓude ɗum. Yiɗen hoore meɗen, yiɗen diina men kan, yiɗen ndii leydi men, ndii leydi ndi yi'oton ɗoo. Si en yiɗii ndi, en aananay ndi. Si en aananii ndi, ko ko ɓiɓɓe leydi ndi woni yeebaade kon maapinten ka. Si maapinii en, en jotto, walla en jottaako. Lagine bii fii démocratie fuɗaa jippineede, no piireede ɗoo manifestation ji fii gooto no nanngaa. No piireede ɗoo fii laamu ngu no salii toɓɓere wootere. Opposition no piyeede ɗoo fii ɓe wowli huunde wootere ka. Honde tuma yaltuɗen wi'en ɓee wonɓe waɗde haa Alla tikka, leydi ndin satta, lamɓe e faalaaɓe laamu ronka faamondirde, njulaaɓe ɓerɗe ɗe yoora, okkortaa, ittataa jakka, wurtantaa sooduɗo taynaa ɗum faalaa. Miskinooɓe kadi ko détourneur woy. Ka koy huwodaa seeɗa woo koy soppay koy yaa. A faami? Ɗii boneeji saakitiiɗi e ndii leydi ɗoo, ko hombo njelo immi wi'i, immoɗen, daroɗen, tikkere Alla nden iwa e hoore meɗen. Parce que ka yiltirɗaa woo, toutes les portes sont fermées. Ka laamu no fermi. Ka njulaaɓe no fermi. Ka miskinoy no fermi. Ka yaharɗaa woo, les portes sont fermées. Yimɓe ɓen non no ɗaɓɓude solution e juuɗe yimɓe. لا تطلب حلا من المخلوق، فاطلب الحل من الخالق. Oya ko ɗum yimunoo, o wi'ata ɗaɓɓu solution e juuɗe tagaaɗo, ɗaɓɓu solution e juuɗe taguɗo on. Solution on ko e juuɗe Alla woni. Wallahi, crise on Lagine ɗoo. Tous les domaines, ka yiltorɗaa woo ko crise. O Sierra Leone ɗoo woo fello no taƴi, leydi uni yimɓe maayi, wo ndiyan yooli yimɓe. Wo Amérique to waame waɗi yimɓe yooli. Wo enen Lagine ko ñooge waɗi en. Unzuru, ndaaree no ɗum yurmiri. Taa enen ko ñooge wonta sabu Guinéen ɓe, ñooge. Leydi no tuuni, haqqillaaji yimɓe no tuuni, ɓerɗe ɗen no tuuni, jikkuuji ɗin no tuuni. E jooni non, ko honno heɓirten ɗoo ko laaɓi? Fii yo ɗum heɓo, ko hombo duwaa noddeede? Ko jon solution on, Rabbu samawati wal ardi on. Aranɓe ɓen fow si maapinoke, hay sirkaynooɓe ɓen, Alla wi'i, "إذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين" ka. Si ɓe ƴawii ka laaɗe waame ɗen maƴi, fii yoolugol laana kan, ɓe fewtayno Alla ɓe jeeja mo. Ɓayde ɓen ko shirkooɓe. Enen en julɓe, en fewti Alla. Fii ndii leydi, ɗi ngaccitiri nii, faalaaɓe laamu no wi'ude ko laamu woni yeɗɗa, laamu no wi'ude ko opposition. Ɓe alaa ɓen no wi'ude ko marɓe ɓen, marɓe ɓen no wi'ude ko koye miskinoy. A faami, hiɗen ndaarindira ɗoo gite bonɗe, tawi en fewtaali jon solution on moƴƴen. Hay si goɗɗo fooɗaama ɗoo haa o jooɗike yeeso laamu ngu, laamu ngu inni maako. Min heɗo ko yetta si Alla tagaali sifa mun e moƴƴugol. Taale anndi ko bonɓe, hanno waajoɗaa ɓe. Ko wayrta Gineejo no yeɗɗi ko haa no wi'ee ɗoo jonnaama poste ɓe a julle tournayɗe. Hara haɗɗi ɗin tourni accii mo ɗon. Hannde kadi o wowlataa goonga, kono o ñaamira o kippata. Ƴawɗo woo dow woni feetuɗo. Ɓe inna il chante à leur chanson, il danse à leur danse. O yima ko ɓe yimi, o ama ko ɓe ami. Idan haray ko waɗɗii en e ndii leydi, wallahi, li islahi ummatina. Si ɗen faalaa moƴƴintingol ɗee mofte men, Lagine ɗoo men wowlande fii muuɗum, en jaɓanay karamokooɓe yeru immiiɓe ɓe wi'i janngen waajoɗen. Janngen annden diina kan, waajoɗen yimɓe ɓen jeejen ɓe. Kono meɗen anndi, ado ɗoo seeɗa nii, haa waɗi ɓee mawɓe anndi men, ko ko men ƴettata defte, ko men ara men jooɗoo ɓe janna men. Kono ko yimɓe ɓen anndiri men ɗoo, ko baarugol carrefourji ɗin waajo, causa, Hamdallahi, encore ɓe, conférence publique. Ko e nder ɗum ɗon heɓuɗen ɗoo jiwɓe wonɓe volonté, tawi ko waɗooɓe body e sexy, wano jiwo no wi'ee Lawratu. Jiwo wonooɗo causa ɗoo, tawi o tournay bese, o amayni mo saatini yaltingol morceau, nden yontere ɗon. O ari ɗon, o heɗii ɗon karamokooɓe no yewta, o artoyi moodi, tigi tigi on ko addi lan, miɗo faala hakkille ɗum ɗaa, mi jokka ɗum ɗoo. Hannde hafizatul Qur'an, o hunjike Alqur'an, mutahajjiba, o jombaama, ko yurmeende nde moodi makko on mo yurminde nden, ko ɗum woni sottinande ben makko goɗɗum, ɓay ben makko yaniino tension no waali. Unzuru ila barakati da'wa. Ndaaree barki ki Alla waɗi kin e da'wa on. Ɗum fof fermi e leydi. Ɗum fof fermi. Aucun mouvement. Aucun mouvement de la da'wa. Fus jooni yimɓe jokkaa ka leydi ɗoo, so naa wi'ugol tun satti. Ɓay non Alla wi'i en, "In tansurullaha yansurkum." Si on wallii Alla, o wallay on. "Wa yusabbit aqdamakum." En wallaali diina Alla kan, hiɗen faalaa yo regilan en. En wadday ko waɗunoo Annabi Daawuda kon. Wo hiɗa faalaa goɗɗum, miɗo faalaa goɗɗum. Waɗu ko mi faalaa kon, mi waɗane ko faalɗaa kon. Si a waɗaali ko mi faalaa kon, mi jonnay goɗɗo on waɗa, an non waɗantaama ko faalɗaa kon, hinaa min. Min le mi watta. A faami? Waɗu ko mi faalaa kon, mi waɗa ko faalɗaa kon. Si naa ɗum, mi waɗina goɗɗo goo, mi acce ɗon, min kadi mi saloo waɗande ma ko faalɗaa kon. Si en daranaaki diina Alla kan, ɗaɓɓen ɗaɓɓere laaɓunde dagiiɓe, yaltinen ɗii maakitiiji harmuɗi, sigareeti, e body, e sexy, e yeeyugol ɗii filmuuji bonɗi ka galleeji meɗen, ƴetta ɗum ñaama, fewta Alla, wi'a Alla wallu men, itta ɗii bandiiji e hoore amen. Bandiiru no toraade Alla e hoore bandiiru. Ko honɗum Alla wallata? Honɗum Alla wallata? Alla ittu oo bandi e hoore amen. A anndi si bandi torike Alla, heɗee ko Ceerno Saadu mo Dalen maaki kon, waliyyu Fuuta. Ceerno Saadu mo Dalen maaki, si huɗaaɗo e huɗaaɗo nanngondiri, Alla no ndaarude ɓurndu kuddi woo walla. Si jom barki e jom barki nanngondiri, Alla no wallude ɓurndu barki woo. Barkinaaɓe ɗiɗo, du'anaaɓe si nanngondiri, ko ɓurɗo du'a woo Alla wallata. Huɗaaɓe ɗiɗo si nanngondiri, ko ɓurndu kuddi woo Alla kipportata. Parce que ko fii no martira wonaa kaa. Ɓay ko ndun ɓuri wakkilaade, kaka tanaa fokkitaa, ko ndun ɓuretee sembineede. Si ɗen faalaa peewal, si ɗen faalaa yo ɗi leydi istiqaama, wa salaama, wa taqaddum, wallahi la budda an nafirra ila Allah. En dogay fewten ka Alla, tuuben, laɓɓinen, ɗaɓɓiten ɓee yimɓe wonɓe ka ellaaji, ndaaren no ɓe iwira e muuɗum. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، استغفروه هو الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم سلمنا وسلم بلادنا. اللهم سلمنا وسلم بلادنا. اللهم انصر إخواننا في بورما. اللهم انصرهم في أفغانستان. اللهم انصر المسلمين في العراق. اللهم انصرهم في اليمن. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر الفلسطينيين على اليهود يا حي يا قيوم. Yo Allah wallu ɓee julɓe wonaaɓe tooñeede Birmanie. Yo Allah ittu ɗee tooñe e dow maɓɓe. Yo Allah wallu julɓe Palestine en ɓen e hoore Alyahuuda ɓen. Yo Allahu tabaaraka wa taala jingan julɓe ɓen e dow heeferɓe ɓen. Yo Allah waɗu en sababu ɓantagol diina. Yo Allah ɓutti leydi Lagine ndin. Yo Allah ɓutti ndii leydi Lagine. Yo Allah fotti ndin hakkunde ɓerɗe ɓiɓɓe Lagine ɓen. Yo Allah tabaaraka wa taala hikkin yeeso kala yurmeteeɗo moƴƴina nafana ɓiɓɓe Lagine. Yo Allahu tabaaraka wa taala ƴettu teddungal jonna nafooɓe ɓiɓɓe Lagine walla ndii ɗoo leydi. Yo Allah ittu rasisiyaagal e ɓerɗe ɓiɓɓe Lagine. Yo Allah ittu anngal pottal e lurre e haasidaaku e konnaagu e meɗen. Yo Allah tuttin en fenaande. Yo Allah tuttin en ñaamugol ko harmi. Yo Allah tuttin en ɗaɓɓugol ko harmi. Yo Allah tuttin en haasagol julɗo. Ta Allah waɗu en haasotooɗo julɗo. Yo Allah waɗu en yiɗooɓe julɓe ɓen. Yo Allah waɗu en immotooɓe daranoo diina. Yo Allah waɗu en immotooɓe daranoo diina. Yo Allah waɗu en noddanooɓe Islaam. Yo Allah waɗu en janngooɓe diina. Yo Allah waɗu en accitooɓe haajuuji mum fii haajuuji Allah. Yo Allah waɗ en accitooɓe haajuuji mum fii haajuuji Allah. Belajo'o kan kadi o darano haajuuji men ɗin. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقم الصلاة. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.